Lunghem mong mong ahin tuni hin. Pohnat jong um kasan. Tunia kin thempu pa chu hung lhung hih lai jongle ama jana kapen. Khosung vengsung. Hiche khosung vengsunga nu le pa, pi le pu. Chule haosa upa ho, pi le tunia hi TSA ibola hung ding ham ti hi chomchan kahin hilchen nomin. Aum talou, ngailut um ta, kineppi um ta, ja um ta, milun, amina sei dinga, Pu Letpao Haokip hi adam lai, aphat hoi lai, TSA Sadar Hills dinga hi anei le agou, aphat manlu tah ana pedoh a, nam ngailutna jal a ana lhai khat ahi ti hi tuni mipi angin kaphondoh nomin ahije. 2006 vel a chun, tua TSA General Secretary in jong ana pangin, ateng le 7, 8, 9, 10 ho chan gei a chun Sadar Hills Vice President TSA in jong ana pangin ahije. Aphat anei, agou alungthim, tunia ana pe